Салам алейкум. ДоттагӀий, аша тидам бина мел сиха йоьду хан. Хан тӀаьхьакхийлур вац. И дара кхойчу хьалха, 2011-чу шеран 24-чу сентябрехь, Грозный телекомпанехь со болх беш волуш, ас юкъаяьккхира керла цикл «Нохчийн мукъамаш» аьлла. Оцу циклехь дийцира нохчийн мукъамаш ладугӀу эшарш, нохчийн хелхар эшарш, иштта нохчийн иллеш. И программа дӀайолош, хьалхара 10-15 передача дӀаяьхьира соьца царна, Къилба ХӀирийчоьнан хьакъ волчу артист, ГӀалгӀайчоьнан халкъ артист, Нохчийчоьнан халкъ артист, Российской Федерацин хьакъ волчу артиста, композитора, нохчийн гӀараваьллачу пондачас Паскаев Рамзан, профессор Паскаев Рамзан. ХӀинца суна лиира-кх шуна и программа, и цикл карлаяккха. ХӀора программа шина декъе а йоькъуш, оха шуна юхадовзийтар ду нохчийн мукъамаш ладугӀу эшарш, хелхар эшарш. ХӀинца тӀекхуьуш болчарна идес ладугӀуш муьлханиг ю ца хаьа, идес хелхарш муьлханиг ю ца хаьа, я Салман хелхарш, Шамсуддин хелхарш, Абубакар хелхарш, я Абубакар ладугӀуш, дика Джурид ладугӀуш. И шуна йовзийта, луучарна йовзийта, уьш езачарна, и мукъамаш дезачарна карладаха аьлла, ворхӀ йоькъу аса хӀара цикл. Уьш керла а дохуш, шуна хазийта йо, карладаха нохчийн мукъамаш. Суна хетарехь, мелла а хенара болчарна хазахетар ду и мукъамаш. Керлачарна хазахета дехар ду-кх и мукъамаш, шаьш нохчи делахь. Делахь а гӀоза хьовсийла шу. Тахана эфирехь ю оха дукха хан йоццуш шуна дийцинчу нохчийн мукъамех лаьцна йийр ю аьлла цикл, хьалхара передача. ХӀара ем шолгӀа передача, хьалхарчу передачехь вай иштта хир ю бохуш дийцира, шуна дагадахь, Музыкаев Дикало министр, Паскаев Рамзани, аса цхьаьна. ТӀаккха мелла а хан ели, делахь хӀинца хӀара хьалхара программа ю. ХӀун дуьйцур ду вай хӀокху программехь? Шуна бовзуьйтур бу вай нохчийн мукъамаш, нохчийн кехат-пондар мукъамаш, дечиг-пондар тӀехь дӀаолу мукъамаш, Ӏаддоккху пондар. Иштта вай дуьйцур ду нохчийн мукъамийн гӀирсех лаьцна. Хуьлу и зурма, хуьлу чӀижаргӀа, хуьлу и Ӏаддоккху пондар я аьрвай ловзаршкахь хелхар эшар мукъам тобеш тухуш йолу геманаш. Шуна хаа ма хаьа уьш. Оха гойтур ду шуна уьш муха туху, уьш муха ю. Иштта оха дуьйцур ду, Дала мукъалахь, вай нохчий гӀарабевллачу пондарчех, илланчех, композиторех лаьцна. Вай довзуьйтур ду шуна нохчийн шира иллеш, шира мукъамаш. Оцу дерригенна тӀехь суна гӀо дийр ду вай нохчий гӀараваьллачу пондарча, гӀараваьлла композитор, вай Нохчийн Республика, Къилбаседа Кавказ дуккха а йолчу республикера заслуженный халкъан артист волчу Паскаев Рамзан. Рамзан, хьо марша вогӀийла. Марша, марша. Рамзан, тахана вайша-м дийца билгалдаьккхина дара кехат-пондар тӀера дӀаволавала. Ахь беана кехат-пондар. И мукъамийн гӀирс бу-кх иза? Стенах лаьтташ бу и, хьан бина и, муха бу и, муьлхачу кепара хуьлу цо нохчийн хаза мукъамаш дар аьлла. Цкъа мукъам хазийти кхидӀа дийцахь цунах лаьцна. Суна со дӀаволавалале бовзийта луур дара вай халкъан артист хилла волчу Димаев Ӏумарс лекха болу «Лекха лаьмнаш» олуш болу мукъам, хӀунда аьлча и мукъам массо а вай ладугӀуш болчарна хаза а хеташ, даго тӀе а лаьцна, дукха хан дуьйна хьабогӀуш болу дела. Цуьнца хӀара вай цикл хьаяьлла луур дара-кх суна. Рамзан, баркалла. Рамзан, хӀинца и инзаре тамашийна хаза мукъам ахь аьлла болу гӀирс, и пондар бовзийтахь вай хьовсуш болчарна, и пондарс пилгаш цуьнан муха хуьлу важа довзийча, кхидӀа атта хир дара-кх вайшимма болх бан. ХӀара пондарш хӀокхунах лаьцна вай ала доладелча, пондарш хьалха вай Казахстанера цӀа даьхкаш иштта эр ду-кх вай. 59-й годехь, 60-й годехь вай дукхах болчу вай нахехь хьал татарий пондар олуш дара, Казань олуш шайн цӀе а йолуш меттехь яздина, церан заводо хьахоьцуш дара и пондарш. ТӀаккха и пондарш муха дара хьуна аьлча, хӀинцалера пондарший, хӀетахьлера дуьххьала юкъадаьхна долу цара и пондарший хӀокхарна юкъахь башхалла йоккха ю. Башхалла йоккха хӀунда ю хьуна аьлча, и Казань пондарш 12 пилг долуш хуьлура уьш, 18 пилг долуш хуьлура уьш. ТӀаккха цу юкъахь хӀара полутонаш олу-кх хӀокху Ӏаьржачу хӀуманех хӀинца хӀокху пондарш. Ӏаьржачу пилгех полутонаш олу. И полутонаш хӀетахь и технология развитый яцара, уьш ца йора цара, деккъа хӀара цхьа кӀай пилгаш доцург. Цундела вай дӀалокхуш болу пондарца хӀетахь хилла болу мукъамаш, дукха хьолах Ӏумарс, вай халкъ артист, лекха болу пондар, Дукха хьолахь иштта однорядка олу-кх хӀинца цунах, хӀара полутонаш йоцуш лаьккха бара. ТӀаккха 63-й годехь, 4-й годехь Николай бохуш цхьа оьрси вара, Гриша бохуш кхин шолгӀа мастер вара вай хӀокху гӀали тӀехь. ЧӀогӀа дика пондурх куьг тухуш, пондурх дуй цунах кхачам. Пондурш деш бара уьш? Деш бара уьш. Уьш пхьераш бара уьш. Хазнех санна, тӀаккха Смоляк бохуш Гриша вара, специально Ӏумарна пондур табеш, цунна пхьоралла деш, даим аз доьхча, хӀунда аьлча цхьа аз эс тӀера доьхча лохуш йолу эшара йиш ца йогӀура. Цундела и волчу а воьдий табора. Со хӀун ала гӀерта? Дуьххьала цу Ӏумарс гӀиттийтира хӀара полутонаш пондур тӀе, шен пондур тӀе. Оцу юьйцучу оцу Ӏаьржа пилгаш хӀун до цара оцу йиш лохуш? ХӀокху пилгашца хӀинцалера хенахь йолу кегийчеран эшар тойо-кх оцу полутонаш. И полутонаш хьажал хӀинца, хьалоцур вай хӀинца, ас яьккхина йолу эшар мел йогӀу буьйса кхоьлина йогӀу. Гойтийла хир дарий? Дера хир ду. Гайтахь, дуьйцучул цкъа гайтахь вай, хӀун ду цара деш дерг? Мел йогӀу буьйса кхоьлина йогӀу стигалара мархаш ялха еш, цхьа Ӏаьржа малха къилбехьа йоду, йолу лазучу дагна гӀоли еш олуш, цхьа йиш ю ас яьккхина. Цу юкъахь ас хӀара полутон ялийна лохуш. ХӀара до диез ю хӀара, хӀара полутон ас лоцуш яра. Ас лаьцна гуьйгӀна и лоцу ас. ТӀаккха дӀайоьшу. ХӀинца ас полутон лоцу. Цо та йо и, гой хьуна. И мукъам мелла а хазачу кепе. Хазачу хьесапе бала бо, дера бала бо. ТӀаккха гой хьуна, иза а йоцуш, вай лекхаш и муха хир яра хьуна аьлча, и юхур яра, эшар. Кхин кеп лоцу. Кхин кеп лоцу. ХӀара кӀай пилгаш бен ца хиларо, хӀинца ас тӀаьххьара дӀа ма леккхина бен локхийла хир дац. А хӀара полутонаш йолуш, хӀокхара йиш хаза йо. Хьажал, иштта ерзор ду. ТӀаккха цуьнан припев ю иштта йогӀуш, оьшуш. Полутон лоцу вай хӀинца, хьажал. Полутон йоцуш хилча, иштта хир яра. Цо ограничить вора, гой хьуна. ХӀинца возможность хӀара полутонаш тӀе гӀиттийча, хазнех санна, шоръелла хӀокхуьнан спектр, йиш яккхара, йиш мукъам берзора дукха хӀумаш ма ду хӀокхуьнца. Рамзан, кхин цхьа хаттар. И эр вай нохчийн пондар, хӀара хӀирийн пондар, гӀебартой пондар, тайп-тайпана нах ма бай, иштта пондарш лохуш. Царна юкъахь башхалла яа юй? Пондаршна юкъахь кхин башхалла яц, Кабардахь Сохов Хьасан бохуш церан гӀараваьлла ду хьуна, халкъан пондарча ву. Цуьнгахь хӀара санна, викторовский инструмент олу хӀокхунах, Панасенко бохуш Виктор вара вай Орджоникидзехь, хӀинца Владикавказ ю-кх и. Цигахь, Михайловскехь хӀара санна пондарш деш вара, хӀинца и велла, и воцуш ву. Цундела цо тӀаьххьара бина пондар хӀара бу, ас хьаэцна, ларийра со, бакъдерг дийцича. ТӀаккха хьалха цо дина пондарш цу Кабардахь а ду, цу Осетехь а ду, тӀаккха Дагестанехь а ду, Адыгеяхь а ду, дукха хана дӀасадаьржина, хӀунда аьлча цуьнга а кхочуш, таханлерчу дийнахь цу Викторе а кхочуш пхьар цкъачунна хӀинца а ваьлла вац. ХӀунда аьлча, цо хӀун дора хьуна аьлча, хӀокху хӀора пондар хӀинца олий хоттара цо, ша пондар бинчуьнга, я заказ я веанчуьнга, хӀун хаза хета хьуна хӀокху пондур тӀехь, хӀун дича бакъахь хета хьуна, хӀинца хьажал, хӀара пондур бу буй, хӀинца хӀокху меттехь хӀара гриф олу хӀокхунах. Оцу пӀелга тӀе а буьллий, пондар лохуш. ХӀинца хӀокху меттехь йина йолу хӀара эчиг пласт го хьуна. ХӀара эчиг пласт хӀунда йина? ХӀара дера йина, гуттар а хӀара а йоцуш, дукха лекха болу пондур тӀехь цкъа делахь, хьуна тӀехь йолу бедар йохайо, шолгӀа делахь, хӀара тӀетоьхна йолу целлоид, хӀара яа а йой, хӀара дечиг юха гуча а йолий, шен тӀаккха и гайтара телха кхуьйна. Дуй, и вид олу-кх оьрсаша. Цундела, гой хьуна, иштта хӀара йина, тӀаккха хӀокху меттехь йина йолу хӀара латуневая решётка ю. ХӀара латуневая решётка, хӀара прогибаться деш яц, хӀара чӀогӀа ю хӀара. ХӀинца бу цигахь пхьераш, Тамерлан олуш цхьа накъост ву, цигахь тӀеоьцуш, заказаш еш, но цуьнга кхочуш ца йо цара хӀара санна решёткаш. ХӀара гой хьуна латуневая я а йой, я юха мельхиор олуш ду-кх вай хӀинца хӀара къегаш долу, хӀара тӀедиллина хи, хӀара серебристый хи тӀедуьллу цара. Иштта цундела хаза хуьлу хӀорш. ХӀокху тӀехьа иштта ду хӀара, хӀара тӀехьа решётка иштта ю хӀокхуьнан йина. ТӀаккха хӀара углаш дӀакхетахь, хӀокху пондарна хӀума ца хилийта, вуно чӀогӀа йина ю хӀара углаш, хӀорш, хӀара долу, хӀара уй, хӀокху меттехь долу хӀара унаш иштта дуй, чучча а дахийтина, тӀелеташ долу клей шайн специально хьокхуш, иштта и дина ду. Рамзан, и лахара пилгаш дац, и цхьа горга пилгаш дац. Уьш стенна ду, цара хӀун гӀо до? Уьш хӀун пилгаш ду? ХӀорш гӀокъиш олу нохчаша кхарах. Вай гӀазкхаша басиш олу. ХӀара басиш ца хилча, локхуш йолу вай йиш, фундамент ледара хуьлу. И фундамент ледара хилча, тӀаккха эшар дӀахазархой, и схьалацархой, царна кхачам болуш хьа ца йогӀу хӀокху чуьра эшар лохучу хенахь. Цундела хӀорш ша тӀетаӀо езаш меттиг хуьлу. ТӀаккха дӀалокхур вай, допустим, хӀинца нохчийн Юсуп-хилараш. Вай хьуна кхара хӀун до? Иштта дуй, и болх бу хӀокхара. Маса тайпана, маса аз ду оцу церан? ХӀокхера цхьа тональность тера тайпана маса ю церан? ХӀокхера чохь шиъ резонатор ю. Цу резонатор тӀе латийна аьзнаш ду. Шиъ резонатор бохург ду хьуна, хӀора-хӀора азана, хӀора-хӀора тӀетаӀош йолчу хӀокху гӀокъина диъ аз догӀу хӀокхарна тӀе. ХӀара ахь тӀетаӀадо-кх цхьаъ, диъ аз дега. Цхьатера. Ахьа кхузахь тӀаккха мажор олу хӀокху ладах. ХӀокхунах минор олу. Септ олуш ерг хӀара ю. Тайп-тайпана баш-баш дехар ду. Аьрру агӀор, аьтту агӀор цхьатерра хуьлу церан? Цхьатерра хуьлу. Хьалхалера пондурш, хьо хӀун ала гӀерта хаьа суна. Хьалхалера вай пондурш 12 бен гӀокъи йоцуш хуьлура. ХӀунда аьлча, бакъдерг дийцича, и гӀокъи хӀунда аьлла цунах, ала цунах? ГӀешаш ца алара цхьа иза? ГӀешаш, хӀара, ну, и гӀокъи олуш ду кхара, хаьа, хьалха олура, кхин хӀун олу, хаьа суна кхара. ТӀаккха гӀокъи дӀатаӀийча цхьа аз хуьлура церан, схьатаӀийча кхин аз хуьлура. Цундела олура гӀокъи, гӀокъи олура ду иза. Цундела и хир ду-кх, иштта гӀо. И хуьлура. Гой хьуна, церан 12 бен и гӀокъи ца хилча, оцу 12-мо ахь дӀа озийча цхьа аз хилча, схьа озийча важа аз хилча, цунах 24 хуьлура. ТӀаккха 24 гӀокъи хуьлура 12-нах, кхийтарий хьо? ХӀинца болчеран более хӀара мелла спектр хӀокхунна расширить йина, иштта хӀара гӀокъаш хӀокху тӀебевлла. Рамзан, цуьнца цхьаьна ХӀара пондаллах хууш волчунна, оьрсийн маттахь, в совершенстве хаа еза и, дера и пондар. Ца хууш хилча цара пайда эцар ледара хир ма ду, дуй? Дера хир ду, дера хир ду. Делахь хӀета хӀинца вай гойтур ду-кх вайга хьоьжуш болчарна, вай кхуза пондаллах веанарг, и хӀуманаш дика хууш вай. Рамзан, цхьа мер дара, халахеташ делахь, цхьацца болчарна, ладугӀурхочарна хаьа хир ду иза, хаа муха ца хаьа, гуш дерг. Масех ловзаргахь хилла со чекхдолчу шарахь. Суна цигахь гинарг хӀун ду хаьа, пондаллах стаг вац цигахь. Цхьа электронный мукъамаш ду декаш. ХӀаъ, синтезатор олу цунах. Самоиграйка олу цунах. Синтезатор хилча цхьа дара иза. А цхьа диск ду, гӀо йо цо са ца толуш. Эц минусовки, плюсовки тӀаьхьара цхьа хӀума дашо боху, мохь хьоькхуш цхьа ву. Ловзаргахь ца хаьа суна, тхан хенахь, вайшиннан хенахь ловзаргахь пондар хилар, вот хилар, генаш хилар. Вай дайша дуьйна хьабеана пондар, вотий хуьлура. Суна я хета те, я къаллуш ву те са суна. И пондар цхьа кӀезиг бекаш санна хета-кх суна. Алсам боькийла лаьара суна иза. Ловзаргахь хуьлу, синкъерамехь хуьлу, передачашкахь хуьлу иза. Ойла, дика ойла ю, делахь ю. Суна цунах лаьцна дукха ала луур дара. ХӀара вай дайша дуьне тӀе бевллачхьана дуьйна хьабохуш бу. Ӏад хьокху пондар бу, дечиг пондар бу, кехат пондар бу, вот ю. ХӀорш хӀинца хӀуъа дина хӀо юкъара дӀа а даьхна, гуттар а и эшарш вовшах тиссина. Цунах, дуй, цунах даре дан гӀерташ, хаза нехан санна къахьоьгуш, юха цӀа веача оцу хезна хилла йолчу цу гӀовгӀанах наб ца кхеташ, метта ца вогӀуш, шина-кхаа дийне волуш меттиг хуьлу со ловзаргара со хьавеаш. Валлахь-биллахь, волу. Ас, суна ала луур дара вай телехьовсархошка, дуй, Делаш, хӀара пондар, воти вай дайша хьакхаьхьна долу, ловзаршкахь, ловзар хӀотточу хенахь, хӀокхуьнга мелла а бӀаьрг тохахьара аша, хӀокхуьнга ладогӀахьара аша. ТӀаккха эшарш, и эшарш уьш лакхара хӀумма а дац, делахь бала дӀакхехьа безаш берг вай дайша дуьйна хилла болу воти, пондар ю, и юкъара ма баккхахьара аша, Делаш, сан дегӀар дара шуьга. Рамзан, хьуна баркалла, и юкъара баккха йиш яц, таро яц, я вай боккхуьйтур бац. Цкъа делахь, шолгӀа делахь, и пондар нохчийн мукъамийн искусствехь шен меттиг дӀалаьцна бу. Нохчийн кехат пондар. Вай кхидӀа Ӏад пондар, дечиг пондар буьйцу, цкъа кехат пондар. И коьртехь болу дела. Уггар коьртачохь и болу дела. Цкъа шолгӀа делахь, пондар, ловзаргахь пондар лохуш говза велахь, и пондар говза бекахь, и хаза ловзар хилар, и пондар лохуш цхьа гӀакъи-гӀакъи со саннарг хилча, баш ловзар ца ларар иза. Хьалха иштта дара-кх иза. Бакъ ду. Кхин цхьа хӀума дара хьалха, хӀинца ду дац а, суна ца гина. Оцу пондаро мила цомгуш нохчий хаза хелхар йиш хезча, и цамгарица иштта цхьа ду, дог ойла. Лап олий хаза ду, ира хӀоттайора. Там-кхана вала йиш яц, а хелха вала веза ойла, даг тосуш хӀума хуьлу. Бакъ ду, Делан ду, бакъ. Амма оцу пондаро адам дог ойла айбина ца Ӏаш, оцу пондаро говр яц, кечъян хилар, говр чоьхьа йоккху, говр хохку. Говр хьовзош. Говр хьовзо эшар лакха олий дуй? И йиш лехчи, цхьа шатайпа йиш лехчи, и гур цхьа хьеръялар иза. Цхьа массарна татар иза. Хаза Ӏаме ма хуьлура. Ӏаме, леррина Ӏаме говр хилар. Ловзарг, хӀа, иштта яккха говр. Хьовзо олий дуй, хьенех валавелла олий, цуьнан цӀе а йоккхий, миччара валавора дехьа-сехьара. И говр хьовзош йолу цхьа леррина цхьа йиш яра и. И хӀун Дера, Ӏумарс локхуш яра иза. И хьан яьккхина хаьа? Я генара йогӀуш ю иза? И генара йогӀуш ю, Ӏумара кхуьуш дуьйна цунна а иштта хезна йолчух тера ю-кх и, ну, эр ду, халкъ эшар ю-кх и хӀинца вай ладоьгӀча. Говр хьовзош йолу хила. Говр хьовзош йолу, хӀа, ловзаргахь йиш. Рамзан, кхузахь стохка съезд яра, диаспораш болу дехьа-сехьа мехкашкара нохчий хьакхайкхина. Цигахь Иордани, Сири, Турци баьхкина нохчаш, иштта нохчийн ловзарш муха, хӀун ду дуьйцуш эли соьга. Хьамзат, иштта цхьа говр хьовзош иштта ду аьлча, хӀинца а ду шу эли соьга. Ду эли ас. Эх, сай, эхь хетчахь. Баш, дукха доцчахь. Ас и дуьйцу вай. Хир ду, вай юкъадаккхахь хир ду. Дала малик ши мукъалахь. Вай передача хьовш Сирия, Иордания, вай спутник вай го дера. Цаьрга бо, ас хьо бен доттагӀий. И хӀуманаш дицделла дац шуна, и гӀуллакх долуш ду шуна тхан. Хир ду шуна хӀара Рамзан санна болу пондарч, говзанчаш мел бу. Дилайта, пондарх лаьцна дийцар вай чекхдоккхуш, и пондар Ӏамо, хӀинца аьр вай цхьанна луур дара-кх, делахь и Ӏамо ма лаьара суна аьлла. ХӀун ала деза аса иштта аьлча? Мичахь Ӏамо мегар ду, таро ю? ХӀара пондар аса, ну, муха эр дара, хӀинца цхьа шо а ду ас хӀара, ас Ӏамош, сан Ӏамийна ученикаш болуш бу сан. Дера бу, виъ-пхиъ ученик ву сан, вуно дика ас Ӏама а бина. ХӀинца а, делахь, Рамзан, шаьш оьхур дара, мегар дарий хьо волчу эх бохуш, хӀунда аьлча хӀинца Ӏедал балахь волу дела, вайнахе ансамблехь, оркестр ма вай со, хан сан кӀезиг йолу дела, цкъачунна со юхаваьлла Ӏаш ву, но ученикаш, Дала мукъалахь, царна пондар Ӏамо хӀун а дийр долуш ву, Ӏамор болуш ву. ХӀунда аьлча царна лаа а лаьа, хӀунда аьлча вай халкъ юкъахь долу хӀара дӀабаккха йиш ма дац, йиш ма яц вай. ТӀаккха хан вайн дӀайоьдуш лаьтташ ю, вай мелла а къанло, даккхийра хуьлу, тӀаккха кегийчарна хӀара говзалла дӀаяла ма еза вай. Вай халкъ юкъахь хилийта, пондар чохь болу чоь даим, делахь, самукъане хилла олуш хезна суна, даим дуй, хьенех волчу даха деза вай, цига вон вай, цхьа пондар йиш локхуьйтур яра вай, хазахоьтуьйтур дара вай, цхьа жима олуш луьйш Ӏер вай олий дуй, чайна стаг хаза хӀума охьа а иллий олий, дукха меттигаш яра. Хан дӀахьора аьлла боху аса, хӀунда аьлча пондар, хӀара пондар эшар лакхар, йиш лакхар, хӀун ду хьуна аьлча, дуьненна хӀуъа дина а, вожа ца вожар дуй, цхьа дукха сагатта ца дарийта, сингаттам тӀе ца эхийта, иштта бу аьлла хета-кх суна. Рамзан, оцу пондаре болу хьан безам, хьуна и пондар лаха хаар, хьан говзалла хьо кхечарна дӀаяла декхарийлахь ву. И пондар вай сих-сиха бекийта беза. И пондар вай безийта беза. Лерахь декийта деза цуьнан тамашийна инзаре хаза аз. Вайшан таханлера передача дӀайолуш, кхин цкъа белха бе вайшан фонда. Ас вай хьалхалера эшарш йиц ца ялийта, Хьамзат, эр ду, хӀинца оцу вай оркестрехь дика луш, иштта ала аьлла, иштта дог йогӀу Ӏаш ву со, цхьа оркестровый хаза номераш ю ас готовить еш, вай хьалхалера хилла йолу эшарш хӀинца болчарна хета-кх уьш хьалхе, соьга хаьттича уьш кхин хьалхе яц, иштта, хӀунда аьлча цуьнца вай мукъам таба, хаза ба, хӀинца болчарна муха ду аьлла дӀагайта, синтезатор тӀехь ца гойтуш, живой звук олу-кх цунах до. Дечиг пондури, воти, хӀара кехат пондури, шедаги, тӀаккха иштта ду, и инструменташ юкъа а яьллина, чисто вай нохчий хилийта, тӀейогӀучу заманчохь Дала мукъалахь вай хӀокху меттехь уьш охьа а ховшийна, уьш хозуьйтур ю. Дала мукъалахь. Вай хаза хӀара передача хьайиллина суна, со воккхий вийна, хазахетта а ца волу, хӀунда аьлча ца хуучарна хаийта, хӀара иштта Дела реза хьуна а хуьлу, Хьамзат. ХӀара вай передача дуй, я бакъо еллачарна а хуьлу, Дала дукха баха бойла уьш. Ас дӀалур ю-кх хӀинца. Баркалла, Рамзан. ДоттагӀий, цу тӀехь таханлера передача вай ерзор ю. Гур ду вай доьхнехь.